Cyfrannu gwallt at achos da. Rhiannon Gomer. Y ferch dawel wallt felen, eiraid yw'r baich ar dy ben. Cywydd gan fardd anhysbys o'r 15fed ganrif. Faint y bethau da ddeilliodd o'r pandemig tybed? Gobeithio fo'r llawer, gan fod yr agweddau negyddol mor niferus ar glith. Cefais wybod am un mewn sgwrs ddiweddar gyda Catrin Hughes, bellach o ddinas Mawddwy, ond gafodd ei magu ar ffarm deuluol Tyddyn Rhys a Berdyfi, Meirionnydd. Cafodd wireddu breuddwyd drwy ddod i fyw i ddinas Mawddwy. Gan ei bod fel plentyn wedi datgan, mae mewn cymuned Gymraeg roedd hi am ymgartrefu, fel y byddai'n bosib iddi fyw ei bywyd trwy gyfrwng yr iaith. Peth oedd wedi bod yn amhosib wrth dyfu fyny'n Aberdyfi, cyrchfan boblogaidd i dwristiaid. Mae Catrin erbyn hyn yn briod â Robin ac yn fam i 4 o blant bach. Efan sy'n 7 oed, Dafydd yn 5 oed, Llyr yn ddyflwydd a Begw sy'n flwydd. Fel petai hynny ddim yn waith llawn amser, mae hefyd yn athrawes, yn wraig ffarm ac yn aelod o Ferched y Wawr, dinas Mawddwy, lle mae'n cael bod yn fyf y hun am awr neu 2. Yno, mae hefyd yn cael defnyddio sgiliau creadigol o bryd i'w gilydd, gan mai dylunio a thechnoleg ac addysg oedd i ffyncia ym Mhrifysgol Bangor. A mae'n dal i ddysgu'r sgiliau hynny yn ysgol Bro Hyddgen, Machynlleth fel athrawes celf a thecstilia. Yn yr ysgol, y cyfarfu a'r person a'i hysbrydolodd i wneud y weithred a sgogodd ein sgwrs, sef torri ei gwallt hir, gola, mwyn ei gyfrannu achos da. Braidd yn debyg i Joan Little Women, heblaw nad oedd dim arian yn newid dilo. Naomi oedd y ferch dan sylw, athrawes 22 oed, gafodd ei effeithio'n ddrwg iawn gan y clefyd alopecia, sy'n achosi'r gwallt fod yn rhydd o'r pen. Collodd Naomi druan ei heilia a'i hamranna hefyd, a roedd Catrin yn teimlo i'r byw drosti. Dechreuodd ymchwilio i sut y gellid helpu pobl mewn sefyllfa anodd o'r math yma, a fyddath i wybod am Little Princess, cwmni o Henffordd sy'n cyflenwi gwallt gosod o wallt go iawn am ddim ar gyfer plant a phobl ifanc sydd wedi colli ei gwallt oherwydd triniaeth cancer neu glefydau tebyg. Yn anffodus, dydy'r cwmni hwn ddim yn gallu gwneud yr un peth ar gyfer pobl sy'n diodda o alopecia. Mae'n broses ddrud iawn, a mae angen llawer iawn o wallt ar gyfer ffurfio gwallt gosod i un person. Lle mae Catrin dan sylw, fe wnaeth amgylchiadau'r pandemig yn ddiarwybod helpu gyrraedd y safon angenrheidiol sydd ei angen ar gyfer cyfrannu ei gwallt. Mae angen i'r darn sy'n cael ei dorri fod rhwng 12 ac 1 modfedd ar 15 o hyd, heb ei liwio'n lliw annaturiol, na thrwy ddefnyddio lliw lled barhaol, ac mae'n ofynnol iddo hefyd fod mewn cyflwr ardderchog. Heb sylweddoli hynny, roedd cyfnod y clo wedi helpu Catrin i dyfu gwallt yn hirach na'r arfer, gan ei bod yn ei glymu ar ei ffen i'w gadw o'r ffordd, a heb ei olchi'n rhy aml, sydd hefyd yn gwella'r cyflwr. Chafodd ei gwallt mo'i liwio rioed, ac nad i hynny'n hanfodol, mae'r cyfan yn cyfrannu at ei ansawdd. Roedd hi'n gwybod eisoes fod cocos, y salon drin gwallt roedd hi'n arfer mynd iddi, yn gyfarwydd â'r broses o dorri gwallt ar gyfer gwallt gosod. Mae'n rhaid ei glymu mewn ffordd arbennig ar ôl ei olchi a'i sychu, cyn ei dorri a'i becynnu'n barod i'w anfon at y cwmni. Meddai Catrin, mod i'n hollol hapus efo mhenderfyniad, roedd clywed sŵn y siswn yn crensian drwy'r gymffon, yn ddigon i godi arswyd arnau, heb sôn am ei weld fel rhyw anifail yn gorwedd yn ddiamadferth. Hynny, mae gwybod y bydd yn cael ei ddefnyddio i wella hunanwerth person arall yn ddigon o wobr i mi.
Byddwn wrth fy modd petai wedi gallu gyfrannu'n ffrind, ond oedd hynny ddim yn bosib. Erbyn hyn, dwi'n ei dyfu ar gyfer bod yn forwyn briodas i'n chwaer, ac illai byddai'n cyfrannu hwnnw eto pan fydd wedi cyrraedd hyd ddigonol. Mae rhywbeth y gall pawb sydd â gwallt hir ei ystyried, mwyn gwella ansawdd bywyd rhywun llai ffodus. Nad ydym i gyd mewn sefyllfa i gyfrannu'r gwallt, gallwn ni gyd wneud rhywbeth i ysgafnu baich ein cydyn.